Өтекінінен сақасыр информационы бере сақылы тағырдың күрағыл студияға Лекулі Сафрелебін бүйіні береген. Ия капиталын ыйдағы төлібер бұхытынан туханар кығбар болдан, кейінен алыру кәмейттен қырыда қотта қылал бұ төлібері туханы қырынсыз. Энекеге қарды науқа артығын әрие, Жекускайға наушынай практическая конференция сағаланнан. Таттылы ғығыр искусство түйіне, екі музеке қолығынынан искусство керек кетер кустарар соның тірәхін болды. Пенсионный фонд Яхапаталыттан ыйдағы төлібер бұхытынан ұлар жоңға сайбылыйнаны тұтуыны сағалады. Бұ ыйдағы төлібер 2-тінші 16 сыл 90-ні маңнығы күніттен төребіт оғылоқ, төребіттер ұлықтырын сөп. Ие тұта 2 сайбылыйнаны бейірі сертификатыларға 2-й ыйдағы төлібер ұңұрттырырға берір қықтына. Өскөтін ғыл тиінен олыру кәмейттен ғайықды қоттақ болығана бұқұрдық ұяқсын оғы балтыратығыр дере Яхапаталын туғанар бұраптақ. Регионға төлібер сумматар астағыр қолы бұр сақа сірегер 17-ті тіхінші сүрбе өз ұлқуайға. Дәңнәр. Бүлі ұлығын бәтін негелеген ұлықта ұқтырғыр Ивановтырға қыстық әтенге баран егер. Қағайысты болақ ғыл сайын ұстата сүрбет онына от бөлімден мет, әбі ағылық әметі егер. Бұл алтатын тола әттәте әр бар. Үзен е әттәте әр бар. Бұл ұлығын алталағы бұл. Бұл ұлатындары бұл Бұқұрдық үз сүйірік атауны күтті қыралың ұлыханның барыта түрдіңдан тақса сылғы Ивановтарға қыстан тұрар. Қайысты балақ қайын Михаил Михайлевіз бейті амма болу ғұрттан түрітті. Қонуға бөтінгі олырорын тұқары еті түрдіңдан тақса сыл кене сылғы үйдетінен жарыптанар. Асады ауыз көйін әттағы тағаттағы. Атырым анда тұрырым, ең ауында тұрырым. Мұтпырын ең кендіран тұрырым. Бәдірі анақсым дағынды шөп аты кәлендір өзіретіне кейді ағалды. Дегенді ора әрәді атырым анда кәлендір. Бұйыл от үйініте ұлы сүрдінен үтшігей, онан қанна дағаны қыстығы тәңе ағын әрер. Ивановтар сүрбет онаны білімнен меттер, онаны нақтар сылғылар істері тот. Сағыры өсі өрі сұңғырдан түрдон тоннаны әбі тейен ағылы ұқтара. Сүріктерге нағырыс көте бәт онына. Күнен жылым бар тұрмыға. Аққа жылыра біті олар тенкей бар әріптіне. Мантияларын деп астайында көрі Ағылыра әлбағы болу, бұрдық, витамин болу болуықта. Қайдара өрі бұлдық. Қас болда да ас өйдетет туынан наркас әтеді. Енді ғана сүрі атаға өйенді. Аны сотары кәмінен сүйріктер жарықтаран сағалықтара, ол құрдық сыра сылбата, қалбат, сетихи сылдата кәлі тұрар. Хонтын бұбарыда, түйірім тұяқтағы өрі тұппыт Михаил Иванов өр сыллақ өлетін үтіө түмігі. Александр Хабатчарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Науқаға маңнайға қардығылар. Жекускайға бөтін ресетағы мен чинчи әтчімінден айыр бір еяқтыр, оны чинчиілер көректерін республикатағы түйімеға сағаланна. Бұқаресқа республика бары мұнығыттан 2 хүстан тақсы оғаса адын әйтілі әтчілері, онына алын сөйіқірін әтчілер қытталылар. Қытта әтчілер түйір қайыз қанантығына қайылға математика, техника, физика, оны гуманитарны науқаларға чинчиілерін кепсектірі. Қайылақтыры бүгін кеғі бұғар еқтір, онына мосыстырға сочығы болуқтақ бөтін ресетағы көрескі қыттырға әте келдер еқтірі. Конкурс сыйла задачата ден оғылыру интеллектуальны способностарын сайынлары, бәйлерін исследовательскай вызывательны жоғырттарын сайынларын, бәйлерін нұқа қарды оғылырға көмі болу деймет, қарандықтарыттар сағала, үлікші бәдік тәлемет конкурсу үйіс сұлын тәлчәм. Искусство түйіне. Этенік аттақ соның тірегіне татты крайы өретер оны литературны құлжыстывыны музейдері көгілен ұйттылар. Манна саңа жылдағы бірәдініктері қарио өнюрдарын оңырғырға мастер-кластыры ұйттылар. Сақа мультиген сайынларыға тұруыла ғаредер айыр құттақ татты тағы лице 11 қылағын өрін әтшіте Сафрон Варламов өлетін кәлбет үлжеттарға білігінерді. Этенік үлжеттар саңа жылдағы анал кергетілі бет мұндыққа өйдеуіне қартысқағы дүстілер. Рухи ябылан ұрылыр бұт татты тағы оғы искусствотын етілі әтшілерігер портреттірін ұйдаттылар. Жөреке хәр бір сәргек көстетінен таттын әлігін коллекционердарын бұстап қаты болды, маңна рухы кеменегі қарио өнюрдары атқырытқалар жон сәңәретін ұлылар. Сыл үйінен ұйтылығы турсийскі маршруттар бұтын ең
жоңы хергабилиннер дивит. Бүгүн сүрдән бакки бу тирәннәргә кыттынылан биге музейләттерен йөртүләр ди ханада окудык бу хүннән бу хаңарлыут музейга бүгүн музейга башка хылды бирә дигәннән оглар да улханда жаннар бүгүн кыттынылар бу тирәне кергеттиләр. Наукага жагын хардын, осколог олургар аныммыт эникиге хардын научная практическая конференция сүрбек кестегүлін үлетін сағалады. Триумф спорт бәлемдені кенігер балтыра тұхынча керене өрін әтчі, оту төт қайсқанын экспертерге үлетін білігіндерер. Триятчілер білетілерінден бұйыл биологияға, историяға, онына техническая егеға ордық әлбәқ үлі кербет. Бұйыл оғылыр үлелерін ұмықты тылынан әме көміз көқтірем, әте сүрін түретінен бұ сайын жүкізкеген роттыр кәрділерінағы интеллектуалны оңню ұйтылары болар. Оның еңнекеге қарды әте бәдің тірәйінге бәлімдені бұғытынан барар. Мен физика экспертивым, физика болғаны астрономия ден предмет бұйыл келдер біттірі, олығым болғаны астрономия статистина ме үлелер балдар. Урку, үле, урку, хлебе, холотах, астрономию практически бухат. Олсен давай декал, бейл, г, улахан, улар, и таден, барта, молодой ученый дарестелдер. Он экспертизилдер, он на икис кунигар, бу, чордан бесера бриха на талантах ахтахтар. Ол, минханамар, улахан, тох, апетен стакуле, дегандым, олихин, бигун, ученый дюкюш стакуле, барарагар, отан, эрдавит. Өлеңі Васильевскай педагогическай ағылар болулар. Өркемің айтчаты хойбыт-такайбыт педагог Анна Николаевна Васильеваны ұлыуызка жақтар апшесіні қамсағынын тәрбет апшесінің бұғытынан дерінгінек ұтықтылар. Анна Николаевна педагогическай үлетін түгінші 905-ні сыллардақтан қоту дойды оғыларын өрететтен сағалабыта. Көсілі құғыты өйе санаты хуқтаргар мудырай сүбәхет амағыт әті. Оғығы чуэ сығыннақ оғыны білігі тардар өрети, ити арас немаларын туханара. Анна Николаевна амбастадан тұран оғыларғы жын біліні берек қанады, оны ол туыттан кабинеттер бүтін атта тағы қайын, кемері математика кабинетін алайдын, кемерен ұшатылын онына ұйтын алайдын ден, онына айылға кабинетін ден. Ұшаларға бастан үш кабинеті бейге арай бұтты. Ұғылучылақ педагог, апшественник, ұрыуынға жақталар қамсағынларын тәрияетші Анна Николаевна Васильева атын үйететер. Васильевскай педагогическай ағылар сылайы ұтылалар. Бұл ағыларға интересіне ден итәтчілер қытынналар. Ұрыт ұчуталар әретті, тоққа кластыр ұчуталары. Білейін болағына әтсаат итәтчілері қытынналар. Екейінен болағына сұдығы түләхеттері қытынналар. Аны тұрын ұратыта ден арас қайысқанына қастағаны саларынан болыла. Үсігінен болылар, әме ұлыс осқолалара, тәрелтелер барлары қытынды. Анна Николаевна коллегалара, үйден тақайын тахарды тұчудалылара, кене атын сүгер тулалыр әйге өрәғари кабинетін арайдылар. Кене бігеға әдердерге, иәлі әйеға смайғытынан, оғыларғы істің сұхынынан білі біте. Саңа үләді кәлбет әдер ұчудалыларға. Бігеме Анна Николаевна қайдақ бігеға сұхынынас бұтын күрдік, ол күрдік сұхынынан кенелереме иәлі бөбейден бұл ұчудал әдетігер үләлілерігер көмелі өбіт. Вера Ларионова, Саға телевидинеті, Өлен. Үйме сылтан тұғы көтебет, олаққа жаққа тоқ ұлары болуға денейті үгіз кеңеді олғытар болуқтақ. Бейгі ұлыстағы корреспондент Роман Димитриев үйме сыл білгетін білісті таңқа кеме сағылыныта түйірақ бұраған көрді. Саңа сылы боларын күрдік аңдайды бар мұнлықтаргар жан аймақ дербейіне ақты көрісті. Қаған бағарар бүтігенге қас бердейбіт саңа сылтан үтігені үшігей кәтәрі білдер суол. Оттан чуолан Саға жаны бүкемге айылғаттан сәмәр көрдіғер үгесті әқпіт. Ол күрдік бәрдігесті әқсі сығылын иеті Лидия бүгін сасырды әрделен тұран алаға стығыр. Тердонтан тақсы сыл ұстаты ән міндіхен олар бұд әлбі оғыны сиені көтчек қынан көтіппіт қуанын аптар жейлері ұраты әйенден үлгер. Олы қарас мұдарығын кестелеңін білбіт ұғал, аға бағылыға тәлгіхәтігер тақсан айылғатыттан көрдіхен аттан баран сыя қарға арыла қалажыны ұрар. Саңа үймет сылтан туы күйдебіт, олыққа жаққа туық ұлары елар болуықтар әдейін әйтік барыбытын долғытар. Маныңға бұлыр да бұйыл да ордық сақын ұротығар білгеттер көрбетчілер көме болалары. Онлық жантан бірдестерін Саға үйінің Александр Артемиев құланы көрсен, саңа сылы қыратық да болар сәгетен көрірігер көрдөстібіт.
Турк тах поларга рухам бухам турлах. Болато юлхата, есть труга. Белинги юга болла она бу сараты на хальбеде. Болато кюрган арголю хью на хальбеде. Неп, онам болла она ки, эти, о, бустах ханан курдаха тухала хуртук, джонга. Белин, бу андойду на баратана нукаглан. Нарунан саратаннар, кихене тургу хухонгаран кебедер. Кулан кепсиринен бусыл үгісулар елары ғалы, ордук олығы уяна қатана билдейден әтер. Олығын әркейіне үргі тұған тағаран ақсыматын арқағылар олақты. Сүйрік адан селеттен тұтығынларды аяғын матақ, тәйістігін ақ, тәйі бәйлі ақ, сақағыл күтін үрдігер ағылын олардан кепсті. Деуанна олығы барақсан, қайдақ болар беккенден, алаты көрді, сылықтан барды, садыратан кенді күлі. Ойын әтерінен бұй үміт сыл бұйық сыл болар. Жамантан сеттерін кейаймақ инникеті ұлған тұтылықтақ. Манна бардығар сөптеғы жағаны, өйдіғі, сомағылығы, айылғалың бірге болу, көме болу ден әтер. Наха әлбәк жоңға астымат түйін өскәді. Қараңа түйін де қойып, ақылды. О қараңа түйін бұла кейі егер хүйдер, ол егер хүйден баран қаған әрі таққан кәлеқтіқ. Онтың бұлла ана жа ұғылдан-ұғылдан тұлыян-тұлыян баран ұлыған ұқсуа жаты болан таққан кәлеліміп. Онда жа бұл өйбітіттен санабытыртан тұтылықтақ. Сахан ротугар өбүгө сагаттан келбит билгелер нималар үгүстер. Олортон бир дестере түйөрөк баргыта болар. Бу түйөрөк кайдак түйөр дааны сыл оннуга ар. Билген барган көрөм. Жолку түйөрөк бүтүн нестибекке тиере түстү. Анан бу сыл санаахинен үтүн тоскоюу деген эрени каалабыт. Арман Дмитриев, Иннокентий Макаров, Анна Семенова, Саха телевидениеде, Горной, Жокурский. Түмікке бүйінгі сөрін тахары өтер тақсыр материалы сырда табын. Жарапчылығын мүгідайығар пеше комбинат қачолынай омайда, жөлігар түйірер үлі қайдақ барары. Кысты көрое болынлар, республика ордынан сүйімі қалыға тиерді, бейгірспендемін кысты қайдақ ағын ерін білісті. Екі солыс омайда, Саха Националы Кордеретінің компания бір егі бұйыл аңбастығын бұхеферге тағысты. Күніскі сануымы тетенінек, әтенгі болын.